Hun le nite a ciamteh thei a om ma pek, leitung le leitung mite a pian khit, mawhna ah mihing a puk khit ciangin Tothum Pasian in thu a piak in ah, ni khat ni teh nungak khat sung panin Tapa Pasian in mihing suahna la ding hi. Tua nungak in numei khempeuh lakah a siangtho pen hi ding a, mawhcilhna ninbang khempeuh panin amah suakta ding hi, a ci hi. Tuuhonpi khat le innkhawi gan tampi a nei Bethlehem mihau nupa khat sung panin mi siangtho Anna piang hi. Ahi hangin amaute in sum le pai ahi zongin, neih le lam ahi zongin, a neih zah vekpi uh lak panin mizawngte tampi khenin amau adingin themcik bek a sit den uh hi. Anna a suah khit ciangin Nazareth khuagei mun hoih mahmahna khat ahi Sepphoris gamah amaute pem uh hi. A neu tung pan kipanin Anna in Pasian thu ngaihsut ding le thunget ding kin mahmah hi. Inn ah nasep huh a, a thanuam mahmah khatin khangkhia hi. Tua bangin gamtat hoihin tuamdang deuh a, veng le paam ah tanu etteh huai khatin om ahih manin, nupi dangte in a tanumeite kiang uhah, Anna etteh un, a ci uh hi. Aman hong pai ding Gumpa thu a theih semsem ciangin Pasian in tua a kipakhuai hun a tunsak baih nadingin thu a nak nget semsem hi. A nu in a sih madeuhin Anna kiangah, Ka tanu aw, nang pen teltuam mi khat na hi hi. Tua ahih manin pasal hoih khat na ngah nangin thu ngen in, ci-in a vaikhak hi. Anna pen lokho nungakno, a migi mahmah, a ngaihbang, a thacing, kum 10 val gual khat ahi ta hi. Tangval tampi tak ama pasal ding a ut thei mahmah uh hi. Ni khat Anna in Pasian kiangah, Na thukham tawh kituakin hong nuntakpih thei ding pasal hoih khat hong guan ta in, ci-in thu a ngen hi. Tua laitak mahin Nazareth khuagei huan khat a teng Joachim kici kum 40 val a pha, a tuam mahmah a migi tangvalpi khat in zong Pasian kiangah zi hoih khat a ngen hi. Aman Anna thei-in a zahtak mahmah hi. Ahi hangin amah kiniamkhiat mahmah ahih manin a zi dingin Anna a ngaihsun ngam kei hi. Anna le Joachim-te thungetnate vantungmi in Tothum Pasian tokhom mai-ah a puaksak uh hi. Tua ciangin Pasian in, Hih thungente nih kiteng henla, Messiah nu i nu le pate hi ta uh hen, ci-in thu a pia hi. Amaute nih kiangah tua thu a tangko dingin vantungmi a bu a mang khat ahi Gabriel a sawl hi. Anna in thu a nget laitakin ama kiangah vantungmi khat a kilang hi. Vantungmi in Anna kiangah, Pasian nasemnu aw, Topa in nang thupha hong pia hi. Honpa hong pai nangin thu na ngen zom lai inla, Topa sungah na kipak in. Na pasal dingin Joachim na sang in, tua in Pasian deihna ahi hi, a ci hi. Anna a lungnopsak mahmah khit ciangin a ihmu laitak Joachim kiangah vantungmi pai leuleu in, Joachim aw, Topa in nang thupha hong pia hi. Thuman cihtakna ah na hanciam den lai in. Pasian in Anna na tenpih ding deih hi. Amah Pasian maipha ngah ahih manin amah zahtakin don inla, Pasian tungah lungdam ko in, a ci hi. A zing ciangin zuthawl pia dingin Anna i nu le pa kiangah liangko a lian a thazen Joachim a pai hi. Tua khit a sawt loin inntual khatah tua kop khatte pumkhat suahna pawi kiciantakin a kibawl hi. Tua laitakin Anna kum 24, Joachim kum 42 pha hi. Amaute in Anna i pa gam luah uh hi. A hauh mahmah uh hangin nek le dawn, omdan khawldan siamin a cing mahmah uh hi. Kum simin a sumlut zah vekpi uh le a tuute uh khenthum a suah den uh hi. Khenkhat biakinnpi ah Pasian nasemte adingin a pia uh hi. khenkhat mizawngte pia-in a om laiteng bek amau adingin a koih uh hi. Himah taleh a gante uh lamdang takin a phung semsem hi. Amaute in khualzin mizawngte an huan zelin a hehpihhuai a sanggamte uh tuu a hawm zel uh hi. Amaute in inn ah Pasian thu ngaihsunin hahkat takin a ngetnget uh hong pai ding Honpa thu a kikum pahpah uh hi. Anna le Joachim-te a nih un a neu tung pek panin migi mahmah khin uh a, tu-in a picing khin ahihna uh tawh a lamdangin a migi mahmah nupate ahi uh hi. Ahi zongin vantungmi thuzaksakna a kigense kei uh hi. Vanglian Pasian in ama pilna tawh a gik mahmah singlamteh suanin amaute a siansuah beh hi. Bang singlamteh hiam cih leh kum khat khit kum khat a gik tektek ta neih theih lohna ahi hi. Tua hun lai-in ta neih theih lohna pen Israel mite lakah kamsiatna lian pen le a zumhuai penin kingaihsun hi. Tua bek tham loin Honpa hong pai nadingah tua nupate in bangmah sep theih nei lo hi ci-in Topan ngaihsun hi cih limlahna kicianin kisang hi. Tua ahih manin Anna le Joachim in mite zahpih neu muhna thuak semsem in a veng a paam a lawm a gualte zahkokna nangawn a thuak uh hi. Ahi zongin tua simmawhnate amaute in lungduai takin thuakin ta nei thei dingin hong siam in ci-in Pasian kiangah thu a ngen den uh hi. A thunget uh ngah loin kum 7 a om lai uh hi. Tua ciangin Nazareth khuagei khuan neu khatah pemin tua lai-ah Pasian thupha a ngah nadingun kidekna a khauhzaw le nuntak siangthozaw tawh nuntak thak kipat ding a khensat uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in i lungkhamnate pen Topa mai-ah a kilawm loin i gamtat khelh man hi ci-in kiniamkhiatna lungsim hoih tawh a ngaihsun uh hi. Mizawngte hehpihin piakkhiatna zong khan uh hi. Siangtho semsem nuam ahih manun lungsim le pumpi zong a kidek uh hi. Pasian in ta khat hong piak zenzen le biakinnpi ah ama nasem dingin ka ap ding uh hi ci-in kiciamna nangawn a nei uh hi. Tua bangin ze-etna sungah kum 13 sung a om lai uh hi. Ni khat biakinnpi sungah Joachim in biakpiakna a piak laitakin siampipa in, Joachim aw, bang hangin hih lai-ah hong pai na hi hiam? Na biakpiaknate Topan san dingin kilawm lo hi ci-in a tawng gawp hi. Zum lua ahih manin biakinnpi kiu khatah kihemin Joachim in, Topa aw, ka mawhnate hangin hih bangin zum le dai ka thuak hi. Hih maizumna in nangma deihna hi ci-in ka sang hi. Tua ahih manin kei hong pampaih kei ta in ci-in thu a ngen hi. Tua khuapi nusia-in a gamla Hermon mual a om a tute kiangah amah a pai hi. Khasia lua mahmah ahih manin tua lai-ah Anna tawh kithuza loin kha tampi thungetna, mawhna dan lohna bawlin a om hi. Siampipa in a pasal a na totgawpna thu Anna in a lawmte tung panin a za hi. Tua thu in khasiasak mahmah ahih manin amah zong inndei sunga sual tungah bokin a kap zel hi. Khatvei pawi en nuam a nasem khat Anna in a kham leh tua numeino in, lipkhap huai lua na hih manin Pasian in na tungah dan thuap nih hong pia hi. Taselin na om a, tu-in na pasal in hong taisan lai hi, a ci hi. Khasia mahmah ahih manin Anna in tua numeino a inn ah a ciahsak hi. Tua nitak lamin a huan sunga po singkung gol khat nuai-ah Anna tu-in ganvun tunga kigelh thungetnate a ngen hi. Tua khit ciangin Pasian kiangah Joachim hong ciahsak kik inla, ta khat beek hong pia ta in, ci-in thu a ngen hi. Amah kum 44 a pha ta hi. Tua ciangin aman lawptakin Honpa hong pai nading thu a ngen hi. Tua ciangin Pasian in a teltuam ding tua nungak siangtho le tua innkuan hamphate thu zong a ngaihsun kha hi. Tua ciangin aman ama silate nasem ding nangawnin kua kilawm ding ahi hiam ci-in khatvei a khuisa hi. Tua khit phetin ama mai-ah a vangtang mihing melpua vantungmi a buh a mang khat ahi Gabriel kilang vatin, Pasian nasem Anna aw, na thumnate Topa in hong za hi. Aman na thungette hong dawnpah lohna in nang hong puahphat nop man le na nget zah sanga tamzaw hong piak nop man ahi hi. Sangpenpa in nang le Joachim tungah a lungkimhuai mahmah a siangtho tanumei khat hong piak sawm hi. Bang hang hiam cihleh kiniamkhiat takin ama kiangah muanna tawh thu a ngente aman pakta pen hi. Tu-in aman kei hong sawlin na tungah hong gensak lungdamna thu in, leitung Honpa a pai ding numei i nu dingin Pasian in nang hong teel hi. Tanu khat na nei dinga, a min Maria kici ding hi. Amah numei khempeuh lakah thupha ngah pen hi dinga, Kha Siangtho tawh kidim ding hi. Joachim kiangah zong a siangtho tanumei khat na nei ding hi ci-in ka zasak khin hi. Ahi zongin tua numei pen Honpa nu ding ahih lam a man thei nai lo hi. Tua ahih manin hih thusim na imcip in. Tu-in biakinnpi ah pai inla, Topa tungah lungdam va ko in. Kham kongpi ah Joachim na mu ding hi, a ci hi. Anna lungtang genzawh loh lamdang sakna, lungdamna le kipakna tawh a kidim let hi. Tua ahih manin Kha Siangtho Pasian in thuakzawhna pia hi kei leh amah a sibup zo ding hi. Amah sual tungah boksuk pahin nuamna khitui tawh Pasian tungah sauveipi lungdam a ko hi. Tua zan a mangin vantungmi khat in a inndei sunga kawm tungah a tangpha mahmah laimalpite tawh Maria cih min a gelh hi. Zingsang ak masa khuan ciangin amah khanglo a, a et leh tua laimal vangtangte a mu hi. Lamdang salua-in a tanu ding ahi a lamdang mahmah a ithuai Maria a ngaihsunsun hi. Zingsang phalvak tungin amah tho-in Jerusalem pai dingin a kithawi hi. A man ciangin a nasem khat tawh a dingkhia hi. Amah kipak lua mahmah ahih manin a mel a nosuah kik phial hi. A gante lakah ihmu Joachim kiangah vantungmi Gabriel zankim laitakin a va hawi hi. Gabriel in ama kiangah, Anna in Pasian kiangah a ki-ap ding a siangtho tanumei khat nei ding hi. Tua ahih manin biakinnpi ah pai inla lungdam va ko in. Kham kongpi ah Anna na mu ding hi, a ci hi. Joachim a khanlawh ciangin lungnopna tawh kidimin Jerusalem a zuan pah vingveng hi. Kha Siangtho Pasian in biakinnpi sunga siampite lungsim na honsak ahih manin amauten zong a na lungdampih mahmah uh hi. Tua ciangin siampi nih in a siangthona munah amah lutpihin biakna tau tungah lawban a khut khit uh teh amah kia a nusia uh hi. A khutte zakin khukdin kawmin Joachim in thu a nget laitakin a vangtang vantungmi khat hong kilangin ama kiangah a genin ah, na ta neih theih lohna in na maizum nading hi loin maipha na ngah nading hizaw hi. Bang hang hiam cihleh na zi sung panin hong suak ding naungek in Abraham suan le khak sunga pakpalh hoih pen hi ding hi, a ci hi. Tua khit ciangin vantungmi in a siangtho penna munah amah paipihin a tal tungah sathau a nilhsak hi. Tua in ci le sa tawh kisai lungsim puakzia khempeuh panin amah a suaktasak hi. A siangthona munah Joachim a kilehpih khit ciangin vantungmi a mang kik hi. Tua laitakin sual tungah Joachim mangmuhin a om lai hi. A sawt loin siampite in amah tua banga om a muh uh ciangin a maisuah khanuamna tawh tang ahih manin Joachim a moisuah kik phial hi. Aman siampite kiangah, kham kongpi ah ka zi tawh ka kimu nuam hi, a cih ciangin siampite in lampi a lak uh hi. Tua lampi pen a sau mahmah, a kizem pha mahmah le khuavak a ngah pha mahmah leinuai lampi ahi hi. Anna in zong biakinnpi langlamah biakpiakna a na pia khin lian ahi hi. Tua ciangin aman siampi khat kiangah, "Vantungmi in kham kongpi ah na pasal tawh na kimu ding hi, hong ci hi," a ci hi. A migi numei pawlkhat tawh amah zong tua leinuai lampi mah a tawn hi. Tua ciangin kham kongpi gei-ah Joachim in a it mahmah a zi ama kiang zuanin hong pai laitak a mu hi. A zi maitang nuamna tawh kidimin a tang hi. A nih un kalnawhin kizuan tuakin a kikawi uh hi. Tua khit ciangin thupiang khempeuh a kigen uh hi. A thunget uh ngah ahih manun Pasian tungah a nih un lawptakin lungdam a kokhawm uh hi. "Biakinnpi ah ka ta uh kong ap ding uh hi," ci-in a kamciam uh a thaksuahsak kik uh ciangin a nih un mangmu tawh a kibang phial uh hi. Vantung khuavak in amaute nih a tuamcip hi. Tua laitakin vantungmi honpi khat amaute tungah a lam hi. Amaute nih a tang zeizai uh hi. Leitungah tua banga a tuam ngiat lungsim siangthona a ngah nupa kop dang a om ngei nai kei hi. Tua ciangin thakhatin vantung kihongin Tothum Pasian in itna le nuamna tawh amaute nih ensukin a tuam mahmah thupha khat a pia hi. A zinglam ciangin Anna le Joachim in Jerusalem nusia-in Nazareth khuagei a inn uhah a ciah uh hi. Tua lai-ah mizawngte adingin pawi lianpi khat bawlin na tampi a hawmkhia uh hi. Tu-in a nih un lawpna, nuamna le lungdamna tawh kidim ahih manun a mel uh a kilamdang hi. Thu a ngetkhop uh ciangin itna le nuamna khitui a luangsak kha zel uh hi. Lamdang tak le thuthuk takin mawhcilna a nei lo Pasian nu hong suah ni dong vanglian Pasian in Tonu nu le pate tua bangin siansuahin a puahkhol hi. Mi siangtho Joachim le Anna te aw, kote adingin thu ngetsak un.